lamdam asida noma kangdana nisagi ipakta lupsilakliba maruoina inkhalaklibba naha kaya amadi mama mapa kayagi asa manglakli harau harau nunga yaifana falamba imung kaya amasu ngasidi kangkhong saiba imung oirakli yumda hanjandaba kaya ama tha ama ni adum tolo hek phangba tolo loji pho adum yumda changde aduda natana adum yumgi pochai kaya ama aina jonthok khotoktana potu aigi choice of chemical sigi apambadana maram oiraga adum ai mayam ama manghangiba daidi sana bar hura laga zatokkiba sumba kaya ama daidi isan mayam dagi paisa nidana khotana daidi mayam dagi ima su thabuk tawi baba su thabuk tawi adu mogi tolo penjin buka banana doga yamna phattaba mi ama ojarme ada ai nupidu in isau langjan bai ta nang aina paisa piyo haraga natraga aina pami poto piyo haraga nang napida bida angang oina ingon thajali ji kai no kai mangon do in isau langjan mi khosan mi ma dum ai ngamna ba ai noina du pidraga di pochi ai si yon thoge natraga sumaina keno tawrage ai ngamna ba charage ka dumaina moi do ina on khatlaga ai noina keno toksan bai ta nisha sijana ba horopage maram kaya ama leire maruoina mamana ba sangadage sijana ba imung manunggi nungaina dabadage sijanaba sel paiba masa masusingna selgi belu khangdabadage sijanaba horakiba inkhalakliba nahasingna nungsi nungol kaina badage sijanarpa amadi maruoina fashion oina sijanarpa kyadage horakiba ngaktane adubu ngasidi nisagi irol nungdagi lapthokna bidamak rehabilitation center kyadage mateng lawre sengna nisa saba sidi apa ponatira yungi isinau adugi lakai iyamba itemba mayam ai tugasaba mi am oire sengna changan ningda leha ningdreba kai hurang idage te moina ina pain pi kai pu idage isa ai isa ke dorong da ai onda tugasaba mi yengdo yenge senga aina wawa mayam ama nanggiba ai isa da burden kaya ama nanggiba dadi aina jumda layeng kaya ama yengjaki upai leite doctor kaya ama tanagi nisa sa si gi lep na tha manga lepa yawi chahi ama lepa yawi adu hanjan adum relapse adum tajaki aduna center gi mating lawdragadi ai recovery chat pasing amoyana su ai inkhalai be sinau yam da haijaningi nisa tu matung dum kani koi gi wakan je dum balance thambam dakata bai tar adum hauji ai lei stage se pura barbat ne barbata matung ida dum achauwa international gi thak to dak long lam jalwagadi kairak se tamna stage se tam ka ga da oi nina dum kairak to amukta mari manga ka teklak pa jai de na thoki jai duna dum kela ga ta ga dum amuka hanna amuk chasalak pai phibam dum lei hai ba ni sa sigi ipak sing sida dum akoi hogulei ba sinau sing sina tasengna sahaning dabagi masak to oibna maram oraga sabidana phajana isagi oiba thodang da puning changna singsen biraga dum laibina bana sikatang thamjagi lamdam asigi nahasingna aikhoibu pokpiriba ima ipagi awaba amasung minungsi yengduna makhoigi apamba thunganduna sakhotpa khunai amadi nisadagi lapna leiba iramdam ama sembada amata oina honaminaba mathau tari ya nisasina punsi sida ista aigi every aspect of our life hai tarene ko miyoiba magi punsi gi hiram khuding makta loina mak kaitha lakpanina like tambada bu oiro imai pa isinau ga lemina ba mari bu oiro nupi ngang ga lemina ba mari bu oiro thabak mafam da bu oiro whatever aigi life ki aspect khuding makta loina mak kaitha lakpanina hoji season riba nisado aduna di kaimta life ta hen ba muk lak tabani na haiba poto thadok pangam na ba nisa se kaino nisa se kamain tokani haibagi kaino idea me ama lauraga nisa tok na bhona bana phagadra haidna khalim yam sigumani sadagi lapthok na bagi damakta isa gi oiba concrete stain ama loinana nisa makhal amatagi nisa se test to bidaba sina bidaba adugumba miyo ama oirakanda tungi achangba khunai sigi yamna masak thokpa adugum yumbirel amam ohenbudu khoi pamjai maramaduna akhoi na sing khalaiba naharon singna ngasi isa gi tawgadaba thaudang sing kautthokanda siguma nisagi ipak ta tawraga akhoi tungi adugumba hamchat hamboinaraba adu tungi asa leitraba adugumba naro ngaktana khuling boleba abdo akhoi pamjade maramaduna naharon sing siguma nisadagi yarimkhai lapna lebiu adu nisa makhal ta sinabiganu aduga akhoi mama pa singi maikai digi su sigum naharol sing
ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯅꯤꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯨꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯔꯤꯍꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯦꯁꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯄꯔꯁꯟ ꯔꯣꯁꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯅꯔꯦꯁ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜ